去搬。𠊎今日啊，有幾儕人來尋𠊎。警察帶來啊！警察帶來講，Jadi， 𠊎這頭udah tolong𠊎兜先。Sebenarnya吧，自家毋係愛用做个，因為有啥人無睡哦。Jadi，用無fit做jaminan啦。就先來啦。Sebenarnya這事情係毋係麼儕salah，𠊎juga salah。因為啥啊，自家無telepon相信人了。Jadi該本日𠊎跟兩日父母kan。Sehingga𠊎努到喊朋友家來tolong自家，來噴个muka了。Jadi，叫佢自家撿鐳，只有寄分佢鐳啊。所以个鐳寄分佢，佢無想愛佢自家做。Ujung-ujung啊，自家想到mempermudah，吂知變更sulit啊。Jadi，這多門个人會來尋𠊎咯，kan。Jadi，自家分keterangan嘛。Tentunya佢kan毋會知。Tapi自家kan無樣个unsur啊。自家無樣个unsur，自家無樣个niat。Sehingga頭先佢帶十多人來，帶五儕人來尋𠊎。Tapi，毋會講帶五儕，帶500儕个juga毋會走个哈。Karena自家kan來尋个jalan，來尋个jalan penyelesaian secara baik-baik。Jadi佢kan講𠊎討jaminan，𠊎講𠊎你做幫𠊎尋本錢，untuk來menutupi這個kerugian恁樣。𠊎毋曉走人个路，𠊎講。𠊎毋曉走人个路。你無𠊎無運煞忒咯，𠊎講。Jadi愛買佢討jaminan。Jadi無fit咪拿分佢咯，啊，樣个啦，拿分佢無fit。該到𠊎理想事做好，啊，𠊎翻到轉去，該你做你事个講，這位juga毋係𠊎愛个，毋係𠊎愛个，毋係𠊎念个。Ya, berawal dari這個permasalahan係dari自家salah ya。自家salah，自家認salah啊。Tetapi自家个kesalahan啦，愛有個penjelasan恁樣。Jadi𠊎jelaskan佢聽个kronologi saja。Waktu𠊎講，兩個人問鐳，𠊎爸喊負責人。Sehingga該負責人話，佢無想愛𠊎做。該鐳𠊎寄到分佢講，來到自家搣到，分人家搣到兩頭，兩頭紅搭車。寄分人鐳，鐳都無，寄分人鐳，佢無來摎自家做生事。生事無做好，ujung-ujung啊，上食又餓，上發又窮啊啦。啥自家無得分相信人咯。所以自家從東從西做，該做你做，會病死啦。先毋做買，bagi𠊎，𠊎毋會驚啦。Bagi𠊎一隻龍錢啦，用你生死啦，𠊎毋會講驚。Jadi，佢兜啥本事做出樣个事情，佢juga無好，無好都分𠊎用。𠊎juga毋會試著，毋會試著定驚咯。Saya merintis itu sih mohon baik. Jadi這下，這下自家愛搣好來這個suasana yang tidak baik gitu. 上食啊，上食又餓，上發又窮。Tetapi，這個kegagalan，莫拿來dijadikan itu keputusasaan啊。這個kegagalan都做一個pengalaman untuk自家，自家tetap愛semangat untuk來menyelesaikan berbagai halangan, rintangan dan juga tanggung jawab. 自家tetap愛搣好來。Sebenarnya係講𠊎無講話，mungkin dia salah kan. 同埋佢本日，sebenarnya屋下有事做，有事做的。這dikarenakan mungkin自家少人有在了。可能，這自家啊，這個時勢自家少人有在。上下自家想吹過人樣啦，想tolong人樣啦，吂你个人吧，tolong到自家。所以𠊎講啊，自家講啊，自家先記錄分人个，吂你無想愛自家做生事。所以自家去，又去佮人做，又尋個本錢來，尋個本錢來貼自家个kerugian啊，masa𠊎个，係𠊎忒分好呀，係𠊎呀。Dah makan, bang? 自家做事，自家做事無驚个。Apapun kesulitannya, apapun kehalangannya, tetap semangat untuk memperjuangkan hidup. Jadi, hadapi dengan tegar, ya, kawan, ya. Kita kan mulailah dari langkah yang pertama lagi. Kegagalan dijadikan sebagai pengalaman. 好，到這為止。